Salam serakup enggau salam Ibu Pertiwiku. Begulai baru enggau aku Marzela Sigai ba pengerembai berita dalam negeri jam 10. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas minta Opis Betanam Betupi numbuh ke mayuh agi Palan Pemansik Betanam Betupi ARC serantau di selampur negeri Sarawak. Nengah jaku iya ti dibacha Menteri Muda Betanam Betupi Doktor Abdul Rahman Ismail, Opis Betanam Betupi diatu semina ngembuan siti Palan Pemansik Betanam Betupi ti bepalan di Semonggok, Kuching. Ku iya, palan nya enda ulih ngemenuhka peminta dalam mindahka teknologi sereta meri servis ngajar tauka nasihat teknikal ngagai komuniti pengawa betanam betupi ti mayuh di selampur negeri enggau peminta dalam ngenyampatka sukut betanam betupi ti moden enggau komersial di nengeri tu. Furthermore, each region has its unique agroclimatic conditions that are more suitable for certain crops. Therefore, the state government has agreed to establish regional research centers, one for northern, another one for central and one for southern region. So Semonggoh will become the center. As mentioned just now, northern will be in Miri, southern will be in Betong, and the central one will be in Sibu. Iya madahka iya ke diatu perintah ngembuan juluk deka ngangkatka pemanah stesyen betanam betupi di Kabuloh di Miri ti nyadi stesyen pemansik pengawa betanam betupi tunga pelilih menua utara. Batang Balingian sigi beberita nyadi palan ti dipilih orang ti rindu pengawa nginti kelebih agi nginti udang galah tauka dikumbai sida memesei padak dalam jaku dialek Balingian. Kaban Kunsil Negeri Adun Balingian Abdul Yakub bin Haji Arbi madahka Perintah Sarawak melin deka ngemanjaika agi projek waterfront Balingian tu nengah sekeda rengat nyentuk ngagai kandang endur Toa Tua Pekong Balingian. Ku iya, kandang endur nya ulih dijadika palan alai ngerindangka ati lalu deka nyadi palan dagang temuai bagi pelilih menua pesisir laban Sungai Balingian ti agi ngembuan pemanah lalu palan tu mega suah dipilih orang ti rindu pengawa nginti. Opis Kastam Diraja Malaysia JKDM Pampang Miri Sarawak ngemunas insap seludup ti berega 5.12 juta nyengkaum chukai di Palandur ngemunaska uras di Miri demalam. Direktor Kastam Sarawak Dato Sharifah Halimah Tuanku Taha madahka insap nya udah dirampas kenyau taun 2015 lalu udah bulih pemendar ari Ketuai Direktor Kastam Malaysia. Halimah ngarapka kerejasama ari mensia mayuh bagi meri penerang senentang pengawa ti bekaul enggau nyeludup barang baka insap, ai bisa merechun sereta dadah. Nya aja lansak berita Iban ari aku Marzela Sigai seruran begulai enggau kami ba tvsarawak.com. Terima kasih.